Mi hei Eco Hut guan nimei tuang gate the. Mi hei, Welcome to Eco Tourism Centre, Zaitlat. Kumna Zaitlat Zaeng Village, Tamenglong District. Kumna naina bammei tuang the. Mi thau kumhmei guang zauclou ni, mei guay ni guang zauclou nuh e. Kumna khui kalung khou guay ret the. Ziplou nuhmei bam, naganv suang tuna bam nuhmei bam na gay the. Kalung khou zauc ra khou. Hei ruina gate thei kadat the. Hei ruina guest house thei the. Guest house. Guest house the, electric fittings louna bam the. Zauclou mei the mi. Guang zauclou ni, mei guay guang zauclou nuh e. Mpeyna khang kabam gaymei bam the. Mi hei. Thang kai tei hu zat kai dap ni the. Hei map the. Hei. Mi ni kiu muay the. Luai zai punimei the mi ni, luai thu luai sang mak e. Mi ni the. Kumna taanc chuina, taanc tazina ni kumna taanc bammei tuang the. Thau kumhmei. Mi area khou ti si. Hei ti si. Kabam kei thu gay si the. Guanglou nuhmei guay, guanglou nimei guay. Guanglou nuh the khui e. The nga bammei bam ni the. Hei ti si.